Salam semua sahabat seiman, sidang penonton yang saya kasihi. Dalam pelajaran kita kali ini, yaitu pelajaran yang keempat dalam seri ringkasan pelajaran Alkitab, kita akan menyelami kisah epik tentang 10 bala yang menimpa Mesir. Bukan sekadar peristiwa sejarah, tetapi satu peperangan rohani antara Tuhan yang benar dan dewa-dewa palsu. Kita dahului dengan membaca dari Keluaran 9 ayat 35 yang mengatakan, hati Firaun tetap keras dan dia tidak mengizinkan orang Israel pergi sebagaimana yang telah difirmankan oleh Tuhan dengan perantaraan Musa. Tuhan tidak tergesa-gesa menjatuhkan hukuman seperti prinsip dalam Ulangan 20 ayat 10 hingga ayat 12. Tuhan menawarkan perdamaian terlebih dahulu, tetapi Firaun ketika itu adalah dipercaya Raja Tutmos menolak. Maka Tuhan bertindak dan seluruh Mesir menjadi saksi terhadap kuasanya. Dewa-dewa Mesir yang banyak tidak mampu menahan satu pun daripada bala itu. Tuhan sedang menyatakan, akulah Tuhan yang benar, bukan berhala kamu. Topik pertama yang kita bahas ialah mengenai Tuhan lawan dewa-dewa. Ketika tongkat Harun menjadi ular dan menelan tongkat ahli sihir Mesir, Tuhan secara langsung mencabar Dewi Wadjet, simbol kekuasaan Firaun. Ahli sihir Mesir boleh meniru kejadian itu tetapi tidak dapat mencipta kehidupan. Inilah permulaan peperangan rohani. Tuhan melawan dewa-dewa Mesir. Seterusnya kita membahas topik siapakah yang mengeraskan hati Firaun. Dalam kitab Keluaran, hati Firaun disebut dikeraskan sebanyak 18 kali. Setelah 5 bala terjadi, Firaun sendiri mengeraskan hatinya. Tetapi selepas itu Tuhan membiarkan dia menuai keputusan keras kepalanya sendiri. Tuhan sabar dan ingin memberikan peluang kepada Firaun untuk tunduk pada Tuhan. Tetapi apabila Firaun menolak semua peluang pertobatan, maka takdirnya dimeterai. Mari kita lihat 3 bala yang pertama. Bala pertama ialah air menjadi darah. Tindakan ini bertujuan mengaibkan dewa Hapi, yaitu dewa sungai Nil. Ahli sihir orang Mesir meniru bala ini dan berjaya, tetapi mereka tidak mampu mengembalikan air ke bentuknya yang asal. Bala kedua ialah kemunculan katak. Tindakan ini mencabar Dewi Heket yang dianggap Dewi Katak. Sekali lagi ahli sihir Mesir berjaya boleh meniru kejadian itu tapi tidak dapat menghentikannya. Bala ketiga ialah agas dari debu tanah. Tindakan ini menentang langsung dewa Geb. Kali ini ahli sihir gagal meniru dan mereka mengaku inilah kuasa Tuhan. Seterusnya kita lihat 3 bala yang menyusul. Bala keempat yaitu lalat. Kejadian ini menantang Dewi Paya yaitu Wacit. Bermula dari bala keempat ini, Israel dilindungi buat pertama kali. Dan Firaun pula mula berunding tetapi dia mungkir janji. Bala yang kelima ialah ternakan mati. Kejadian ini mengaibkan dewa Knum yang dianggap oleh Mesir sebagai dewa pencipta. Di sini Mesir mula runtuh. Dan bala keenam ialah Bisul. Bala ini mencabar Dewi Sekhmet yang disembah oleh Mesir sebagai Dewi penyembuh. Namun para ahli sihir pun tidak dapat menyembuhkan diri mereka sendiri. Kita terus menyaksikan bala yang ketujuh yaitu hujan batu, belalang dan kegelapan. Bahagian ini bermula dengan bala ketujuh yaitu hujan batu yang mencabar dewa Nut dan Set, orang Israel dan juga orang Mesir yang percaya diselamatkan daripada bala ini. Lalu Firaun mengaku dosanya tetapi tidak ikhlas. Bala yang ke-8 ialah belalang. Bala ini mencabar dan mengalahkan Neper, dewa gandum. Akibat bala ini negara Mesir hancur. Dewa mereka tidak dapat menyelamatkan gandum mereka, membuat mereka kelaparan. Kemudian orang Mesir sendiri merayu kepada Firaun agar membebaskan Israel. Ini membawa kita ke bala yang ke-9 yaitu kejadian kegelapan. Terjadi selama 3 hari di Mesir. Ini mencabar dewa Ra yaitu dewa matahari. Ironinya di Gosen tempat kediaman orang Israel sentiasa ada terang tetapi Firaun tetap tidak tunduk. Kita akan teruskan dengan bala yang ke-10 yang paling dasar di video akan datang di pelajaran yang akan datang.
Di sini saya teruskan membaca petikan dari pena inspirasi dalam Patriark dan Prophet, katanya, setiap amaran Tuhan adalah peluang untuk taat. Setiap penolakan membawa hukuman lebih berat. Tuhan membungkam kesombongan orang Mesir, menunjukkan sia-sianya berhala mereka, dan memuliakan namanya agar bangsa lain tahu dan umatnya kembali menyembah Dia dalam kesucian. Berikut adalah 3 poin penting sebagai kesimpulan dari topik kajian kita minggu ini. Pertama, peperangan rohani. Tuhan mencabar langsung dewa-dewa palsu dan membuktikan Dialah Tuhan yang sebenar. Kedua, penolakan membawa pengerasan. Firaun menolak terang dan akhirnya ditinggalkan dalam kekerasan hatinya sendiri. Ketiga, Tuhan memanggil kepada pertobatan. Segala yang berlaku bertujuan membawa bangsa-bangsa mengenal Tuhan dan membawa umatnya kembali kepada penyembahan sejati. Sekian dan terima kasih karena mengikuti pelajaran kali ini. Jangan lupa untuk tekan like, subscribe, dan kongsikan video ini agar lebih ramai mengenal kuasa Tuhan yang hidup dan benar. Dan sila tonton video yang dicadangkan di sini. Sampai jumpa dalam pelajaran seterusnya. Tuhan memberkati Anda.